فبالله كم تستطب القروح، ويبرأ جرح الكسير الجريح. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Тахана окху Итум-Ханийский районе даима шаьш доккхуш ма-хиллара, вай мехкан дас, цуьнан нанас, иштта шиъ бежана яйтина, и йина гӀийла миска бахчарна, и жижиг дӀадоькъуш ду. ТӀаккха вайн ма-хаъара, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, и дуьнен чу ваьлла 12-гӀа йолу буьйса лерина доккхуш сагӀа ду. ТӀаккха пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Дала Къуръан чохь боху: «وذكرهم بأيام الله». Делан денош хьахаде ахь, боху Дала вай пайхамаре. ТӀаккха Делан деношах уггар деза де, сийлахь доккха де хилла-кх пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, и дуьнен чу ваьлла долуш долу де. ТӀаккха Дала и пайхамар ваийтарца, Дала Ӏаламах къинхетам бина-кх. Дала боху шен сийлахь Къуръан чохь: «وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين». Ӏаламах къинхетам беш хьо вахийтина ма вац оха, боху Дала. ТӀаккха оццул деза де ду вайн сийлахь, 12-гӀа йолуш йолу нуьре, Ӏуьйре ютӀа йогӀуш. ТӀаккха сагӀа хьокъехь элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «من أنفق نفقة في سبيل الله كتبت له ب700 ضعف». Делан дуьхьа цхьа сагӀа делла хиллачунна Дала 700 дика дӀаяздийр ма ду цунна, боху веза а, сийлахь волчу АллахӀ Дала. Вай мехкан ден а, цуьнан ненан а, церан дагахь долуш долчу хӀуманна тӀера церан нийят ма-дарра Дала къобал сагӀа дойла.